كيف نقعد ورا بعض؟ تفضل تصور. أنا بفضل كم محطة؟
어차피 거기 지금 가봤자 그거 하나씩 깜깜하고 들어오고 해야지. Y si le suena así, sí llegamos hasta el fondo porque está lo del agua, pero Esto tarde de pados, ¿quieren ir? Tarde de pados. Está provando qui chiamato impegnati.
Sí, de verdad, porque es una tanto las paredes que me hacen más. No, bueno. Sueño. Para descansar. Sí, porque mañana va a llevar por las cosas de las 7 de la mañana hasta las 7 de la noche. Y más las horas de diferencia de
No tengo saldo. Carambas. Y yo no puedo sacarle el mío, no puedo. ¿Qué pasó? Persona. Y entonces, ¿qué? No, que yo no ¿dónde está la otra parada? Aquí estábamos, que tomamos cerveza en la terraza. Ahí está la terraza. ¿Conoces? Ah, no, allá no es. Ahí está la mona. Ahí arriba. Sí. Y ahí bajamos esto. Y ahorita vamos a salir a este patio.
Ma ragazzi. Joo. ¿Qué dices? Yo.
No, ¿por qué? Para el menos va directo a lo otro. Sì, questo qui non ci piace. Vaya que trajiste el sudadero.
Schau mal, hier ist ein Pferd. Das Schild. Ah ja. Und für was? Und da reicht der Reiter. Und da reicht der Reiter. Was Weil mir jetzt gerade kein Wasser geholt wird. Wasser trinken in der Schule. Ja, jetzt bitte ist nicht so. Aussteigen.
Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso poder, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós não precisais dos nossos louvores e poderes glorificar-vos é dom da vossa bondade, porque os nossos hinos de bênção, nada aumentando a vossa infinita grandeza, alcança-nos a graça da salvação do nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, dizendo com alegria: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, vosso sangue nas alturas. Bendito que vem em nome